Tribal Youth Federation have submitted a deputation to TRBT chairman proposing a four-point demands on Friday. YTF President GS Sujit Tripura and other members were present. On that day, the TYF members has submitted a deputation to the TRBT chairman, placing four major demands. The first among them was the regular conduct for the teacher eligibility test twice a year to provide more opportunities for aspiring candidates, while the second was to address the existing issues related to the STGT and PGT examination and to ensure timely conduct of these exams. The third demand was to prepare the Kokborok language question paper using the Roman script. The fourth demand was to set the ST category cutoff at 80% of the general cutoff, which is 50%. Tribal youth federation, উপজাতি যুব ফেডারেশন কেন্দ্রীয় কমিটি চার দফা দাবি নিয়ে chairman teachers recruitment board ত্রিপুরার নিকট আমরা দ্বারস্থ হচ্ছি। চারটি দাবির ভিতরে হচ্ছে আমাদের রাজ্যের যে বিগত দিনে টেট পরীক্ষা প্রায় দুবার করে হতো, কিন্তু আমরা দেখছি বিগত কিছুদিন ধরে আমাদের রাজ্যে এই টেট পরীক্ষা যে দুবার করে নেওয়া, সেটা বন্ধ হয়ে গেছে। তার পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে আমাদের 2 নম্বর দাবি, খুব গুরুত্বপূর্ণ দাবি, আমাদের রাজ্যের এসটিজিটি, এসটিপিজিটি যে পরীক্ষা, সেটা 2022-21 সালের পর প্রায় বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা জানি না কেন এই যে পরীক্ষা বন্ধ হয়ে গেছে। আমরা চাই এই যে চেয়ারম্যান সাহেব নিশ্চয়ই এটাকে গুরুত্ব সহকারে দেখে নতুন করে আবার সেই পরীক্ষা চালু করবে। টেট এক্সামিনেশন আমাদের রাজ্যে প্রতি বছর হয়, কিন্তু আমরা দেখেছি গত 27শে এপ্রিল আমাদের রাজ্যের যখন টেট পরীক্ষা হয়, উপজাতি অংশের যে যুবক যুবতীরা পরীক্ষা দিয়েছে, তখন আমরা দেখতে পারলাম একটা প্যানিক ক্রিয়েট হয়েছে কি উপজাতি অংশের যুবক যুবতীদের জন্যে যে রোমান স্ক্রিপ্ট দেওয়া উচিত ওইখানে পরীক্ষার জন্য সুবিধা করে দেওয়া উচিত, ওইখানে এখানে যে কর্তৃপক্ষ থেকে কোনো বন্দোবস্তপনা করেনি। আমরা চাই রোমান স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত এবং বাংলা স্ক্রিপ্টের বন্দোবস্ত উভয়ই যেমন থাকে আমাদের রাজ্যের যে কোনো পরীক্ষার ক্ষেত্রে। তার পাশাপাশি আমরা টিওয়াইএফ দাবি করছি আমাদের যে টেট পরীক্ষা যে হচ্ছে, তার মাধ্যমে যে cut off mark, অন্তত 50% cut off mark যেমন রাখে সরকার। আমরা Chini president borok kaham no Bangla bai sai thangkha. Chwng je tini TYF Central Committee, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa jara amjogo achuknai rokni bagwi chwng kaibrwi manthaini tei chwng tini oro phaikha. Kaisa tongo TET exam sibrum two time ni nanani bagwi chwng oro STGT chairman ni thani o chwng dabi narwkha. Dui number dabi tongo chini STGT plus PGT, STPGT ni je master najak yangwi tongkha, 2021 salo je namani abo tabuk mwthakjagwi tongo. Or jaga chwng sanani bisoi tongo, STGT ni khetre bo chini oro sorkar pre-planning khaiwi oro Tiprasa rokni bagwi kwbang khe songkha narwkmani phole obo tabuk STGT High Court o case wngwi tongkha. Ei High Court o case kwchamani phole tabuk master twlangjak yang tongo, jate omo khai songsodon khaiwi ei sorkarni je niyom niti no songsodon khaiwi kaisa STGT nini PGT obo master twlangnani bagwi chwng oro dabi narwgo. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang.